Husi ukun sira-ne'e, ita haree mai an, liuhusi ita-nia Na'i Jesus Kristu, hodi ukun isin no planu, hodi haree mai an, ho kapasidade, atu bele ukun ami-nia rai, ami-nia povu, hodi bele ukun tuir Maromak nia hakarak, no povu nia hakarak. Atu bele foti desizaun tuir lei no orden, iha ukun no bandu, iha povu ida-ne'e. Nune'e mós, ohin, tomada pose ba ami-nia sekretárius munisipál, no autoridade munisipál sira ne'ebé simu ona knaar povu, atu bele lidera, no sai lideransa ne'ebé ekilibradu, dedikasaun no responsabilidade iha desizaun sira hotu, atu bele lori estabilidade ba povu ida-ne'e nia di'ak, no povu ida-ne'e nia moris, hodi bele dezenvolve rai ida-ne'e. Mós ita-nia bensaun no grasa, hodi proteje ami iha diferensa das ideias, diferensa das cores, hodi serví rai ida-ne'e, no povu ida-ne'e, iha ida-idak nia servisu ho knaar, no servisu fatin iha moris loroloron nian. Haraik bensaun mós ba ami-nia maluk matebian sira ne'ebé fó sira-nia isin no sira-nia raan, sei sira-nia matan ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e, hodi moris liberdade no independénsia, to'o ohin loron, no ami ohin loron goza sira-nia terus. Haraik bensaun mós ba ami ida ne'ebé iha fatin ida-ne'e, hodi servisu ho onestidade, hodi rona malu no apoiu malu iha knaar sira hotu. Husu mós Inan Virjen Santa Maria nia harohan rai, ne'ebé lori Jesus Kristu nia fatin, lori Jesus Kristu ba aprezenta iha templu. Nune'e mós ami aprezenta ba ami-nia sekretáriu munisipál sira, no autoridade munisípiu sira, ho kargu foun ne'ebé sira simu, hodi servisu ho onestidade, ho hanoin ne'ebé di'ak, liafuan ne'ebé di'ak, ho hahalok di'ak iha sosiedade no komunidade ne'ebé oras ne'e sira atu hala'o ba. Husu Ita-Boot nia tulun, Ita-Boot nia bensaun no grasa mai ami sira-nia oras ne'e, atu ami hetan ami-nia moris tuir Maromak nia hakarak. Ami harohan Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Ita hamutuk reza orasaun ne'ebé Na'i Jesus Kristu hanorin mai ita. Amen. Amen. Para kada filho para iha rai no rai. Ohin ne'e rai ita-nia loroloron nian nian. Rai ita-nia misa. Naran o perdoa be mana tami. Labele kami mundo tentasaun, maibé hasai misa. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Maromak kole duni, Maromak bele hatudu rai bensaun ba ita hotu, liuliu ba sira ne'ebé simu to'o pose. Glória ao Pai, Filho e Espírito Santo. Obrigadu. Respeitu, ha'u konvida ita hotu. Preokupa hela jornalista barbarak, agora preokupa hela. Ita to'o ona iha serimónia solene tomada de pose nia rohan. Tuirmai, sei iha sesaun adisionál, MC sei dirije husi ne'e. Mak hanesan, liafuan mensajen husi Prezidente Autoridade Munisipál de Dili, no foto hamutuk. Konvida Exelentísima Prezidente Autoridade Munisipál de Dili atu hola fatin iha oin. Obrigada ba MC. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u-nia hakru'uk ba Sua Exelénsia Vise-Ministru Administrasaun Jerál, ne'ebé reprezenta Ministru Administrasaun Jerál. Benvinda mós ba Sua Exelénsia Ministra Edukasaun, ba Sekretáriu Estadu na'in-rua husi Ministériu Administrasaun Estatál nian, Amu Ruin, ba Komisáriu na'in-rua, Diretores Jerais liñas ministeriais sira, ba segundu komandante PNTL munisípiu Dili, ne'ebé maka reprezenta mós komandante PNTL munisípiu Dili, komandante Eskuadra 5, ba iha reprezentante husi veteranus, membrus komisaun, membrus husi Konsellu Munisipál Dili nian, reprezentante husi prezidente BTL, reprezentante mós husi prezidente EDTL, asosiasaun ba iha feto munisípiu Dili nian, reprezentante ba iha embaixadora Portugal nian, reprezentante husi embaixadora Amérika, Austrália nian, Japaun, ba emposadu sira, ba kargus sesantes, família husi kargus sesante ou família husi emposadu sira, funsionáriu tomak, no mós ba média. Ne'ebé maka fihir ona emposadu sira ba asume kargu husi ne'e ba oin. Ha'u sei ko'alia barak liu ba emposadu sira. Ohin ita-boot nia karreira hahú mudansa foun. Mudansa ita-boot sira-nia liman. Se hakarak iha mudansa iha autoridade munisípiu Dili, mudansa ne'e ita-boot sira-nia liman. Munisípiu Dili la hanesan munisípiu sira seluk. Munisípiu Dili kompleksu ho problemas. Problemas sosiais, problemas ekonómikus, i liuliu problema boot rua ne'ebé maka ita hasoru kalan loron, maka jestaun merkadu ho lixu. Asuntu rua ne'e la'ós ba diretór rua de'it ne'ebé mak kaer kargu ne'e. Maibé ha'u-nia responsabilidade, ho ita-boot sira emposadu sira-nia responsabilidade. Tun to'o ba iha xefe suku no xefe aldeia sira. Tinan ida-ne'e, hanesan ohin Sua Exelénsia hato'o ona katak preparasaun ba iha lei podér lokál. Xave ita-nia liman. La'ós ha'u mesak de'it, la'ós ita-boot mesak de'it, mas ita hotu tenke servisu hanesan ekipa, atu hakarak iha mehi, atu tama ba iha implementasaun lei podér lokál ne'e hakarak. Haree husi fatores balu, Dili bele dehan katak bele tama, maibé iha mós buat balu ne'ebé mak ita presiza servisu hamutuk. Mak ita sei servisu ho ekipa, servisu konfiansa tomak, ha'u konfia katak ita bele. Ita-boot sira mai atu kontinua sesante sira-nia servisu ne'ebé mak sira hotu, atu bele halo hotu i bele halo di'ak liu. Maibé hanesan mós funsionáriu públiku, ita iha responsabilidade. Wainhira ita ezije ita-nia devér, ita iha mós, ou ita ezije ita-nia direitu, ita iha mós devér no obrigasaun. Devér hanesan sidadaun ne'ebé mak hela iha komunidade nia leet, maibé devér ida mós obrigasaun hanesan funsionáriu públiku. Ema ezije mai ita hanesan funsionáriu públiku, mak ita atu bele sai lalenok ba komunidade. Tanba iha kódigu de étika mós hatete katak ita labele manxa administrasaun públika. Entaun ema sei haree ba ita dehan funsionáriu, ema la haree ita hanesan sidadaun. Entaun mai ita kaer metin ida-ne'e, atu bele buat hotu-hotu bele la'o di'ak. I atu di'ak liu, dixiplina importante. Dixiplina liuliu iha asiduidade no pontualidade. Servisu Autoridade Munisípiu Dili, telefone tenke moris 24 horas. Ohin ita-boot sira hola pose iha ne'ebá hatete katak juro cumprir e fazer cumprir. La'ós dehan ko'alia iha ibun de'it, maibé iha asaun tenke halo. Ohin ita bá hasoru komunidade iha baze. Oinsá komunidade atu kumpre lei sira ke iha enkuantu ita rasik mós lakohi kumpre. Entaun dezafiu boot liuliu ba ita. Dili kompleksu. Ita-boot sira bele. Ho ha'u ita la'o hamutuk, atu bele lori kompleksidade Dili ninian ne'e bele rezolve. Komunidade hein hela ita. Ho ita-boot sira-nia pose saida mak sei mosu mai. Ita sei hasoru malu iha segunda-feira, ita sei halo servisu, husi entrega servisu, ha'u sei fó tempu ba ita-boot sira atu bele aprezenta ita-boot sira-nia planu tinan ida-ne'e saida mak ita bele halo. Ba sesante sira, ha'u só bele fó agradesimentu husi ha'u-nia fundu korasaun ba servisu ne'ebé mak ita-boot sira halo. Imi-nia susesu, ha'u-nia susesu. Ita-boot sira-nia insusesu ba buat balu, ha'u-nia insusesu ba buat balu. Ba família. Sábadu ho domingu, ne'e mak ami-nia servisu. Ba ita-boot sira-nia apoiu tomak. Hanesan prezidente autoridade, ha'u agradese. Ho ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o katak, ita hotu hatene, ita iha ita-nia dekretu-lei 84 alterasaun. Ba sekretáriu Administrasaun i Finansas, depois tenke, depois ho hamutuk ho diretora Administrasaun Rekursus Umanus, atu bele fahe dekretu-lei ba emposadu ida-idak atu bele lee inteira. Ida-idak ninia servisu, ida-idak ninia responsabilidade, ida-idak nia kompeténsia. Kuidadu tanba ita iha buat balu ne'ebé maka liñas ministeriais sira seidauk fó mai ita, entaun ita servisu ho koordenasaun. I durante ne'e koordenasaun kapás loos ho liñas ministeriais. Entaun mai ita atu asegura koordenasaun ne'e maka iha bele di'ak liután. Maibé, iha mak ne'e. Inteira didi'ak ita-nia dekretu-lei, atu nune'e labele sai husi limite kompeténsia ne'ebé mak diretór sira-nian, kompeténsia ne'ebé mak administradores do postu sira-nian, ba sekretárius munisipais ita-boot sira hatene katak dekretu-lei ne'e bele fó ona servisu ho kargu ida ba ita-boot sira, maibé ita-boot sira la iha kompeténsia rasik, entaun tenke servisu nafatin hamutuk ho ha'u, atu nune'e ita labele sees husi buat ne'ebé mak la'ós ita-nian, atu to'o ikus ita mak bele arrepende iha futuru. Ha'u hanoin mais ou menus ha'u-nia liafuan mak ida-ne'e de'it ba emposadu sira, ita sei ko'alia barak, ita sei koñese barak malu liu di'ak liu, balu koñese malu ona, maibé servisu, talvez ne'e primeira vez ba balu. Maibé tanba koñese ona, bele dehan katak ita sei koñese liu di'ak. Entaun mak ne'e de'it ba ita-boot sira-nia atensaun, dala ida tan, obrigadu wa'in ba Ministériu Administrasaun Estatál, ba konfiansa tomak lori hili kargus foun sira atu bele tuur lori hala'o sira-nia servisu iha autoridade munisípiu Dili. Ha'u hanoin mak ne'e de'it ba ita-boot nia atensaun. Obrigadu. Tuirmai, sesaun na'in-tolu atu hamriik iha oin. Konvida Sua Exelénsia Vise-Ministru atu foto hamutuk ho sekretáriu na'in-tolu iha oin. Ita tuir orientasoens, ita ho Vise-Ministru primeiru. Ita bolu fotografia. Hotu ona. Konvida Sua Exelénsia Membru Governu ho Prezidente Autoridade Munisípiu de Dili, hola fatin sai hamutuk. Konvida Diretór Servisu Munisipál Empozadu, Administradór Postu Administrativu Empozadu, atu hamriik hamutuk foto iha oin. Média muda uitoan ba kotuk. Ho respeitu, ha'u konvida mós Reverendísimu Amu atu hola fatin iha oin.